ku menem si kaluma. Ugaid na nia ba i ibaginta ku sa leka, Ustadz. Dua katu i duaya ku, inipagkaluma ku si kaluma ku, ugaid na masakit aku. Kadsabaran ku, sabap sa limu ku, lingay ku si kaluma ku. Ya nengka entu ipagidsan intu, ped intu ba sa Muttaqin. Ped sa Muttaqin kun intu ba. Bismillahirrahmanirrahim. Entu ba a idsa na masa kuana nia pinagalo i kadadakelan antu. Kuana, ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu manga taw ba nia, aden maitu ba i situation nin. Apia masakit sa lekanin, tig ian, na belameden nin bun. Ya nin maana masakit sa lekanin, ugaid na pedtiglan nin den. Na ilay nu a ka ngintu ka kuyug ka sa Muttaqin? Basta importante barasimba ka bun sa Allahu Ta'ala, insya Allahu Ta'ala gakuyug ka. Gakuyug ka, kagina bangabung ka sa maitu sa kapagukag, endu bangabung ka sa kambelag. Ka di kalinian nu Allahu Ta'ala i kambelag. Di kalinian nu agama Islam i kambelabelag. Nia itagu nengka sa ginawa. Ya bitiala na kitab, ya bitiala nu agama Islam sa kanu manga babay a matigkel. Matigkel sa nia ba pidtalu a nia a kanduaya sia sa liwawaw na dunia. Sa ya nin ganduaya na pagidsan nin bu, kagina mbalambalang i duaya na taw a. Aden taw a ya nin ganduaya na tamuk. Aden taw menem a ya nin ganduaya na endaw den san. Mbalambalang. Na su taw a ya nin ganduaya a pagidsan nin bun su babay. Ya ku pembitialan sa maya su babay a. Na ngin i ganggula na babay ba nan a tinemigkel sa kanu duaya nin sia sa liwawaw na dunia taman sa inenggan nin den sa alaga si kaluma nin. Sabap sa galilingay nin bun. Aden, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga bidadari sa gay a mauli a sangat i kanganisan nin. Entu ba a manga babay a inaden nu Allahu Ta'ala bidadari, na apia ya bu tian makatayung sia sa liwawaw na dunia i pusan nu kemelimbu, na pembetu su dunia sa kamutin endu su kasigay nin. Na ya ganggula nu entu ba a babay a matigkel, na insya Allahu Ta'ala ihtasib ala Allahil ajr, ya mapanganganay ka sa Allahu Ta'ala sa pahala, sa ya gabaluya nu babay a ba entu a matigkel, na sekanin i gabaluy a uluan atawa ka mudira, banguluan sa kanu manga bidadari ba entu sa sekanin i pedsugu-sugu sa kanilan. Na ya nin maana na u inenggan nu Allahu Ta'ala sa kanisan i manga bidadari antu, na labi pambasi su taw antu a matigkel a enggan nu Allahu Ta'ala sa kanisan. Allahu a'lam.